Iko yang namo kecek urang tu, pucuak dicinto, ulah pucuak nan tibo. Ah, kan lai ndak jando nan tibo, eh? Apa ngana, baa? Beko, aden tamui ang jo Bang Ucok. Pokoknyo ang kecek ang bisa mampelon oto ni. Jadi? Inyo lah namo maagiah modal beko, ah. Ah, jadi nak kayak Ah, beko ang kecek ka Bang Ucok. Kalau nyo tanyo di Bang Ucok beko, ang paralu, apo paralunyo doyok? Ang kecek laptop yo. Ah, ini. Awak paralu laptop Bang Ucok yo. Jadi, jadi. Yo, salah sajo wek ang yo. Jadi. Aku payah cari karajo ko mah. Ah, aman tu. Lah, siap-siap ang lai, apo lai? Ah. Ah. Dulu. Ah, rapi stek. Ah. Rapi stek. Ah, itu. Cubo. Ah, talingo lagi. Oh, iyo. Ambil mah. Apo lah tu? Ah, stek.